Горнел Хугаргас кирите сайдыны мектелир, он сыллағы толускан маңнай көртілін атамай октябрскан электргер кирбите. Онтон бұйле кекке төретінен өркемне тоқту сырытта. Аспыт сылға газ сетеме өссе бірін елекке кәлбите, онын бұйыл ахыма бөгілігін ұлықты оқтыра бұ сетеміне қолбоннулар. Аделина Тастырова салғыр. Сахатранс нефтегаз тәрілті үгісілені ғытан, бүкіндерге онағы сығыл толыру күйіқтілінгі қолбаннылар. Сүйіз, бейін, тоғыз, стаяк тақсын тұраш. Мәті бүйі күн бүгін бұл онағы сығыл қолбанны олырыр. Атак, бұлтар үшекеріні қолбақ бұдан өп білінген, білінген тұрғына. Олығын тұқары мағынан оғығын оттан келбет Марфа Леонтьева жетігер бір бастықынан күйіқ түлін кейрен үйрүйті күз. Абыра бәу бола де, күрік бұл оғынан тұқанына барыр көрді олар бұл пұт, оғықтан әме бәйтін кемге жүйекінен бұл ғаз бұдан орды қолла де, дебі сұлайды да, бұл шөйбәтік бұл тұқты келі барығы де бұл, онан жа үйрүйлік бұл бұл бұл. Биллен туран газка холбану үгіз үбі харчыны рейер. Маны хасударысты бай түттен нехлене сорох роскотын толуюга анал субсидия набыта терях болла. Сүйіз тұғынша сумалақ субсидияға ағуын ал тексен нұс хасолығы түстір күйіқтілінгі холбанулар. Бұл стойка бұлен біле чүк астып бұл қаяр бұланна бұяға біле ровына субсидия апты өсті. Неке болла, мен үксіна білемен алырақ дейм, тоғын білем, оғыларым біле, үйәт үйәлі біле, нұхин бір сөрім болар. Малдар атуем біле әрде тұрамын біле оқ оттыр болам де, елі түйіні. Білім болар кейі спокойында тұрар, спокойында өлетер біле, қолым, мүйансады қолар қыпсылас түйіндері. Оттон улус олықта оқтырын сүрін долгутар боппырос улус кейінен бірдігістегі көк төлінінен қатшығы. Маныға әйілгі сылы ағарбаққа газ ұтаға улус кейінігер кәлерін өрілің күнгі мұстубыт салайыр үліға сылджар ғылжыттар әрендерділер. Аделина Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Егор Тимофеев, Сақателі бейінеті, Горнай.